Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kito basuo baliak. Di vlog nan kini ko, kito ka malakukan parjalanan dari Salo manuju ka Sungai Janiah, tampek ikan. Ikan sakti namonyo nyorang. Mudah-mudahan video yang kini ko dapek maubek taragak untuak dunsanak yang lah lamo ndak lewat siko, baiak nan lah di rantau maupun yang di kampuang. Rasonyo kini lah banyak parubahan dari Salo ka Sungai Janiah. Kini lah malewati Jambatan Hati. Sabalum Jambatan Hati ado lo kini tampek wisata baru, Kincia Cucu Nyiak Antan Kari. Baa lo bantuaknyo kini? Mari kito caliak sampai sudah. Ha, di siko tampaknyo, di sabalah kiri tu ado Kincia Nyiak Antan, Cucu Nyiak Antan Kari. Ha, buliah kito pai ka situ, wisata ko misalnyo. Ko yang namonyo Jambatan Hati, panyabarangan antara Salo ka Sungai Janiah. Beko bantuaknyo. Ya, tapi ado carito. Manusia sipaik kilaf lah namonyo, ado juo nan sasek, yo mintak dibari maaf dek kito nan basamo. Sagitu sajo dulu vlog kini ko. Insya Allah, kito basuo baliak di vlog nan katigo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.